Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang pauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Congratulations to us, Marie. Kamaudyanan na. Makapag-internship tan into no may alawas. Wan nga ro, Jenna. Kat iti saan nga agbayag, agturpos tamat laangan iti kolehyo. Kasla kaano lang iti first year college ta. Ita, umadanin ti pa nagturpos ta. Isong agadal ta pa yan na imbag. Iti kasta, maadaan ta iti napintas ang masakbayan. Pudno day ta, friend. Kat apaman ang makaturpos ta, mangsapul ta adagos iti trabaho. Tapno alisto ta ang makaurnong para iti napintas ang masakbayan ta. Ay na, nagpintas ka ba ta? Di ta suot mo nga uniforme, Maray apaw. Kas ka la maestra. Agyaman nak, Lola. Nalaing nga nga agdait iti uniform dyan na pili mi. Isa na pintas ti uniform ko. Ay na, excited ako iti pa nag-practice teaching ko. Nagan-anos ka, iti panagadal mo apaw. Iti saan nga agbayag, agturpos kan. Iso lalaingam ko ba? Kabayatan di pa nag-practice teaching mo. Wan, Lola. Agyaman akmat iti pa nang padakkel yu kanyak. Da kayo iti day di lolo. No awan kayo lang ata. Ang mga no sa anak kon ang makaadal iti kolehyo. Kaputa na sapa akat nga rod ana ulila kadagiti dadakkel ko. Good morning, BFF. Kastamat kan ka, BFF. Ay na, kunak no maladaw ka na sumangpet. Gaputa itay inawagan ka. Madama pa lang ti pa nag-makeup mo. Si Kamat. Jakmat itulok amaladawak Isungarod anasapak anagring. Tapno may saganak pa'y tibalon ko. Kan, makapagurnusak mat itinasaya at Ay, friend, makita mo ka di dyan maestra nga agturong dito yung classroom na ayan ta? Di dyan man Wan, iso day ta ti cooperating teacher ta. Ay na, kasla mabainak samot nga agreet kan kwa na. Unay kamatan. Para laag good morning, mabain ka pa imat. Nalipatam samatan ti imbaga ti supervising instructor tayo, iti orientation, sakbay nga in-deploy data dito'y public school. Halakit din, di ka nagdumog dita, taama ka numakita na kapay ti cooperating teacher ta. Good morning, ma'am. Good morning, madam. Good morning, mat ka na kayo, dear teachers. Welcome dito'y pagadalan. Agyaman kami, madam. Socorro Villarreal tinagan ko. Madam Socorro kunayo langan kanya. Pasensya kayo, no nalipatak tinagan nyo, Madam Socorro. Maragsakan kami unay ang makamam mo kada kayo. Kasta akmat, Madam Marie. Maragsakan akmat ang makaamam mo kada kayo kan Madam Jenna. Apaman amalpas ti flag ceremony, iamam mo kayo mat kadagiti learners tayo. Kan, mangangay tayo iti basit a programa dito'y classroom. Kas panang welcome me kada kayo. Good morning, class. Good morning, madam. Kaya't kung ngayam mo kada kayo dagiti kakadwa tayo ita dito'y classroom. Iso da Madam Marie kan Madam Jenna. Good morning, Madam Jenna. Madam Marie, nice meeting you. Good morning, Matt. Nice meeting you too. Da Madam Marie kan Madam Jenna. Ket iso da ti agbalin a katulungak amang isuro kada kayo. Nukas jay nga adu dagiti school activity show iti regular class. Iso nga agsingsingpet kayo kumakanayon, wan? Talaga ang naglaing kayo nga gitara kan agpiano. Ariel, Mark, bili baka talaga kada kayo ado. Oray si Kamat, Andrea. Nalaing kamat nga agkanta. Pudnuti ko na ni Ariel, Andrea. Nalaing ka talaga ako manta. Isungarod abilib na giti kabarbaro at teachers tayo dito yung classroom. Gaputa naglalaing tayo kano may papaniti music.
Wen nga rod, Uray makon ko na visually impaired tayo. Kat adamot dagiti talento nga inpaay ni Apo Diyos kada tayo. Saan laday ta? Nagasat tayo. Gaputa adda na anos a maestra amang isursuro kada tayo. Ni Ma'am Sukuro. Nasingpet, kan man nakawat. Talaga, Ariel? Ha? Adda kayo gayam iti asidagmi, madam. Wen, itay pa'y nga daak ditoy. Iso anang ko amin asaritaan nyo atalo. Mala, umay kayon. Mapan tayo ijay kantina. Tagumatang tayo iti meriendaan nyo. Ay na, nagalisto mo tanti pa naglabas ti oras. Malamgaya man. Madamdama lang, panag-aawi din. Wan nga ron, sapay mapantakan no iji universidad para iti research tayo. Sa bagay, alis to laang mo ti meeting tayo itay. Isasaan tayo unay amarabyan iti panagawid tayo. Madam Marie! Ah? Madam Jenna! Nalpas kon ti ipapaaramid yung activity. Sige laang, Andrea. Agsublikan iti tugaw mo. Urayan tayo laang amalpas da Ariel kan Mark. Da kamin to laangan ti umasidag kada kayo, tapno alaan mi dagiti outputs yo. Kumusta ngay mo? Ti umuna nga aldaw mo iti pagadalan, Maray. Nasisingpot ka di matlahang dagiti estudyante yaw. Wan lola, talo a visually impaired dagiti learners may iti SPED Center. Nasisingpot namat, kastamot tan ti cooperating teacher mi. Nasaya at nga rod no kasta. Kat oray no nasingpot ti cooperating teacher yaw. Aramiden nyo kumalat ta ti responsibilidad yaw. Iti kasta, saan nga agsakit ti ulo na kada kayaw kani Jenna agayemaw. Wan lola, agsingsingpot kami akanayon ka ni Jenna. Kan may isa, di mi mat kayat nga agparikot ti cooperating teacher mi. Kapulahan kada kami. Talaga na anons ni Madam Socorro. Iso pa iti mangkadkadwa kadagiti learners mi, nukas di nga dagatangan da. Itulod na pa ida iti paradaan. Iso nga inspirado mo't dagiti agbalin a teacher. Iti kasta, makatulong damat kadagiti learners with disability. Ariel Barok, tangay saan nakaanasukon ni Lolam Asaling, dito'y kapaylaang balay ang maturog. Sa nabale, tadamat pagsukatam dito'y, kan amumatan ni Lolam asyak ti kaduam. Agyamanak, Madam Sukuro. Nakababain paikit din kada kayo. Gaputada kayo akanayon ti mga asikaso kanyak, no di nakmasukon ni Lola iji pagadalan. Ken, umanugot kayo pa'y, adito'y balayo ti pagturugak. Awan tinasken a pagpain ang Barok. Saan laang nga estudyante ti pangibilbil ang kada kayo kada Andrea kan Mark. No di kat imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Nagasatakunay. Gaputada kayo atalo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga estudyante. Oray da kami mat, madam. Nagasat kami mat. Gaputaad da kayo anaanos amang isursuro kada kami. Nang runa, no kasi amarigatan kami iti klase mi iti regular class. No saan aga po kada kayo? Nalabit, saan kami kumamat ang makasirrak iti pagadalan? Isong agyaman kami unay kada kayo, madam. Madam, mabalin ka diti agdamag may papanitibyak yo? Anya dayta, Ariel. Sige. Saan kayo ka di anak asawa? Oh, Sorry madam. Ngonyala di tanti damdamagak. okay laang, Ariel. Juan, kinapudno na. Adda asawa kini. Ngam insukat na kami iti sabali. Ayan nga iti anak yo, madam. Pimusayan gapo iti aksidente. Na aksidente tinagluganan mi apas. At dadagiti pimusay, kat karaman ti anak ko. Day talagang tayak nakita ti bangkay na. Ha? Apay ngay. Nakapuutak laangan iti kaadak iti ospital. Pinapigsak ti pakinakam ko.
Tapno darasak nga agimbag. Kat sa pulat ti anak ko. Kunayo anatay ti anak yo, madam. Huwag. Inaramid ko ti amin ang pamuspusan. Tapno masarakak ko matibangkay na. Ngamjak na sarakan. Aging gaan na ibusan akon iti kwarta. Kat nagsakitak pa yun. Kat ti asawa yo ngay, madam. Diyo ka di pakamukan ko, na? Saan? Gaputawan mo't bibiyang nakada kami. Ay, madam, pudno nga ta, api mo sa iti anak yaw. Hinaklon ko na kasta. Kat intalag kon iti Diyos ti amin. Ano pod numan anatay ti anak ko. Masapulak ko mati na kaitanaman na. Ngam no si bibiyag pa'y. Sapay kumatag sabat tumadla ang tidalan mi. Imbag, tanaka move on kayo idin, madam. Juan, intalag ko ti amin iti Diyos. Kat intuloy ko aragpatan ti kalikagum ko iti biyag. Ti agbalin a maestra. Kahit nabaligi kayo, madam. Kat daytoy abaligi. Ti anak ko ti inspirasyon ko. Nga uray tiya ko nakita pa'y. No kasta, ije balay da Ma'am Socorro ti nagturungam idi rabii, Ariel? Un Mark, saan na ka nasukon ni Lola? Gaputan na rabyan iti balay ti amo na. Isong ijayin balay ni Madam Socorro ti nagturugak. Sana all na lang. Ha? Kuma, maulit man ang tipan naturog tayo ijabalay da madam. Iti kasta, maramanan tayo manan dagiti agkakaimas aluto na. Ha? Kurak tumot nga minaday tamanen ti kayat mo, Andrea. Agpay sumot ngamin. Naimas ti panaglutluto ni Madam Socorro. Sayang laeng. Gaputa saan anaadaan iti anak. Nga iso kuma ti as-asikaswan na ita. Saan abali Tadda tayo matatalo. Handa tayo langan ti ibilang ng anak na. At to yan ti merienda nga ipagatang mo, Jenna. Idisuklaan dito lamisaan. Thank you, Marie. Ay na. Oh, apay nga umis-isam ka. Anya ti is-isam, ma'am. Dagiti talo a learners tayo Nagmayat da nga minabuybuyan, kabayatan ti panag-iistoryada. May papankan ni Madam Socorro ti saritaan da. Naturog ka no ngamin ni Ariel, balay da madam. Gaputasaan ka no anasukon ti lola na. Anya? Una yan ang nagsingpat ni madam. Talaga asaan laan nga estudyante ti pangibilbilangan na kadagiti learners tayo. No di kat kasla pa yan anak na. Ngam amom friend, nakuna ni Andrea nga awan kanugayam ti anak ni madam. Apay nga ta? Saan nga ta? Nakiasawa? Ay, jak amo nakababain mo't no agdamag taken kwa na maipapan iti personal life na. Ang mga naipaganan tupay at chismo sa tanga intern na. Jenna, Marie, inton bigat. Kuyugan nyo dagiti learners tayo ijay regular class. Umadani nga min ang exam da. Iso amasapul nga agatender da iti klase da. Okay, madam. Da kamin ti makaam mo kadagiti learners tayo inton bigat. Naimbaglaangan ta dadalaang iti maymay sa section. Iso asaan kami amarigatan amang kadwa kadakwada. Talaga nga iti may sa section ti ayanda. Sipod nang rugida sumrak iti regular class. Iso na laang kanudad duma. Mas kayat dati agistay dito SPED Center. Nang runa numalpas ti klase da. Kanayon daklat ta sapsapulan. Ay na, nagasat dagiti learners tayo, madam. Gaputan nakaan-anos kayo nga SPED teacher da. Kat pagyamanak mat, gaputan da kayo nga student teachers akatulungak. Iso asa anak unay amarigata na mga assist kadakwada. Nang runa numadanon ti panag-exam.
Dito iti reviewer para ito madanin apa nag-exam. Ha? Talaga mat Kumpleto kay ti reviewer, Andrea. Uray no napaspas ti panag-lecture dagiti teachers tayo iti regular class. Naisurat mo lata dagiti importante ama review. Wen nga rod, sapay nagrigat ti agbrail no nagalisto ti panag-lecture ti teacher tayo. Isu asaan ako nagsurat no daduma. San abale tadamat ni Andrea pagdawatan ta iti reviewer. Isung awan ti pagdanagan ta, Mark. Uy, abusado kayo Ha? No problem. Ti importante, makatulong ak kada kayo adwa. Sana bale, tano makasursuro tayong agaramat iti computer, saan tayon tun amarigatan nga ag-take note kadagiti discussions. Ato iti allowance mo para itaalawas, maray, apaw. Agyaman nak lola. Nagado ngamin ti magastos kadagiti requirements mi. Nagngina ti agpaprint iti portfolio. Talaga akas talaan, apaw. Aganos ka, taumadan hindi pa nagturpos mo. Wan nga rod lola. Kat apaman ang makaturpusak, siyak tumatan ti mangyawat iti kwarta kada kayo. Agsarden kayon tumatan nga agtrabaho, tapno saan kayon amabannog. Ay, napigsa, akpay ngagtrabaho, huray bakit akon. Agurnong kakidi para iti bagay. Iti kasta, magatang mo dagiti ba nagakayat mo agatangan. Ariel, Andrea, Mark, rumuarak biit. Agsingsingpot kayo kuma dito'y classroom, ha? Sige, ma'am. No bilang tagluko-luko dagiti kakadwak. Ibagak adagos kada kayo. Grabe ka mat, Andrea. Nasingpot kami mat Apay kumangay nga aglukwak no bilang. Diyak lakit di kaya timaungtan kada kayo, madam. Malangarudan amok mat anasisingpot kayo. Awan da madam yu marikan madam yu adje na ita. Gaputad da kano inasikaso da iti universidad. Isu ada kayo pay lang ti mabati ditoy. Sana bale, taimbilin kayo mat kadagiti parents nga asidag ditoy classroom. Nagadumot ti pila ita dito ospital. Sapay umadanin ti pangaldaw. Sigurado nga ur-urayan dakon dagiti estudyante. Gaputa kayat dak akalanglang amangan. Ay, uray no narigat ti agbalin nga sped teacher, naragsakak lagta. Gaputa nasisingpot dagiti learners nga ikem ko. Kan uray no saan da makakita, nalakada makasursuro. Socorro? Alejandro? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Insurat para radyo ni Dea Yab. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay